Deg wass wis 15, ṣṣbeḥ zik, ḍeggren-iyi di tkeṛṛust. Nessakel aḥric ameqqran n wass, umbeɛd neḥbes. Kksen-iyi asadad-nni seg wallen-iw. Aql-aɣ deg Wat Yinni. Walaɣ taddart, walaɣ lqahwa, lɣaci. Din din rriɣ-d s lexbar. Mmuteɣ si lferḥ. Serrḥen-iyi di lqahwa-nni. Irebraben ḥeṛṛen-iyi 15 n wussan. Di lweqt-agi, ur cucfeɣ ara ula d yiwet tikkelt. Ur beddleɣ ara iceṭṭiḍen-iw daɣen. Serrḥen-iyi s iceṭṭiḍen i d-lsiɣ asmi i yi-ṭṭfen. Ttureɣ d tilkin. Makka ulac tilifun, fkiɣ-as uṭṭun-iw i walbeɛḍ bac akka ad ixebber tawacult-iw. Di lqahwa, medden ttaḍsan, ttrun si lferḥ, ad s-tiniḍ d tameɣra. Wigad iḥeḍren di lqahwa bɣan ad nseɣ. D tameddit, yerna taddart-iw tebɛed ɣef At Yinni. Ugiɣ. Xas akken fecleɣ, ḥareɣ ad ɛenqeɣ yemma, baba, weltma akked tmeṭṭut-iw. Mi d-wwḍeɣ s axxam, azniq-nneɣ yeččur d lɣaci. Tebda tmeɣra uqbel ad awḍeɣ. Wama di Tizi Wezzu, iberdan ɛemren. Lɣaci ttɣennin, ttsuɣun, tilawin ttserriḥent i teɣratin. Uraren tizlatin-iw s imanyuṭufunen alamma yuli wass. Irebraben rran-iyi-d tisura n tkeṛṛust-iw. Nnan-iyi-d anida ad tt-afeɣ. Ceggɛeɣ irfiqen-iw bac akka ad tt-afen. Ufan-tt-id swaswa anida i d-nnan irebraben. Sɛeddaɣ 15 n wussan di ǧihennama uqbel ay d-iserrḥen di tmeddit n 10 Ṭuber. Ayɣer? Amek? Imir-nni ur ẓriɣ ara. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, wehmeɣ imi serrḥen-iyi. Ziɣ mana, irebraben serrḥen-iyi xaṭer teṭṭef-iten tugdi. D tikkelt tamezwarut i qublen medden ibeksen ktar-nsen. Medden irefden leslaḥ, igguman ad ttwaḥeqren. Di 2 Ṭuber, tiɛecratin n luluf n Yiqbayliyen xedmen tamesbanit di Tizi Wezzu. Ɛeggḍen Meɛṭub neɣ Ubeckiḍ. Tarmit-agi tbeddel-iyi neɣ ala? Asteqsi-agi seqsan-iyi-tt aṭas tikkal segmi d-ffɣeɣ si ǧihennama. Tiririt-iw, ih, d ayen ibanen. Bnadem, ma yella ad itqelleq 15 n wussan mebla ḥbes, ad iraǧu tagnit n lmut, ur yezmir ara ad iffeɣ si termit-agi mebla leǧruḥ usnamnanen. Ayen yakk i yeḍran di 15 n wussan-agi, yezga gar wallen-iw am usaru. Segmi i yi-serrḥen, beddleɣ ssira. Zik ttqelliqeɣ, tura ttqelliqeɣ kter. Tikwal tettaṭṭaf-iyi lxelɛa mebla ssebba. Ur uksaneɣ ara, meḥsub ur zmireɣ ara ad ṭṭfeɣ iman-iw. Asmi i yi-bran yirebraben, mmuteɣ si lferḥ. Di tezwara, d tameɣra, d timlilit akked imeddukal d twacult. Yeɛmer wexxam-iw. Umbeɛd, mi tekfa tmeɣra, ufiɣ iman-iw weḥd-i. Di tagnit-agi i ḍehren leǧruḥ usnamnanen. Irfiqen-iw qqaren-iyi ilaq ad nfiɣ si tmurt n Leqbayel. Xas akken sɛan lḥeqq, urɛad ur tt-gzimeɣ di ṛṛay. Ẓẓay fell-i ad ǧǧeɣ tamurt n lejdud-iw. Ṭṭejra, ma tesɛa iẓuran iǧehden, aqebli d awezɣi ad tt-yeqleɛ. Tamurt-iw, taddart-iw, d iẓuran-iw. Deg yiwet n lǧiha, imeddukal-iw akked iɛeggalen-iw di tmurt-iw ttekksen-iyi ṭṭiq ɣef lxaṭer. Di lǧiha tayeḍ, lukan ay d-ṭṭfen irebraben tikkelt tis snat, ay d-nɣen mebla ccek. Ɣef annect-agi i ǧǧiɣ tamurt n Leqbayel mebla lebɣi. Di Fransa, ḥusseɣ iman-iw ḍaɛeɣ. Segmi d-usiɣ ɣer Fransa di Ṭuber iɛeddan, urɛad ur iyi-tekkis tugdi n lmut. Kul mi ara ttruḥuɣ ad ṭṭseɣ, tettaṭṭaf-iyi lxelɛa. Zgiɣ ttakiɣ deg yiḍ s lxelɛa. Yerna ttarguɣ yir tirga anda ttɛummuɣ di tmedwin n yidammen. Xas akken ṛwiɣ lḥif, ugiɣ ad hedreɣ akked umesniman. Deg umkan n umesniman, heddreɣ akked iɛeggalen-iw d imeddukal-iw. Akken daɣen, ttɛawanent-iyi lmuziga akked tira n tmeddurmant-iw. Xas ulamma ɛeddant fell-i teswiɛin n lmeḥna, lɛeqliya-inu ur tbeddel ara. Ur ttayseɣ ara. Akken kan i d-uɣaleɣ ɣer leɛqel-iw, ad uɣaleɣ ɣer tmurt. Akka tura, rriɣ ḥaca lmuziga di lbal-iw. 8 iseggasen ayagi ur xdimeɣ ara abaraz di Lpari. Ihi qesdeɣ ad xedmeɣ kra n yibarazen. Melmi kan ad kfun, ad uɣaleɣ ɣer tmurt i wakken ad ḥarbeɣ lbaṭel. S umata, imugda iḥeqqaniyen smenyifen ad wten ɣef tugdut di tmurt-nsen, mačči di tmurt taberranit. Xas akken yella amihi n lmut ameqqran, d annect-agi umi neqqar tabɣest. Wama d nekk, ur ḥebbseɣ ara. Ad nnaɣeɣ mgal irebraben alamma nessenger-iten. Nekkini, zemreɣ ad berrḥeɣ s zzux belli mačči d aɛrab i lliɣ, yerna ur yi-terri ara tmara ad iliɣ d ineslem. Nekkni Iqbayliyen, ad nkemmel ad nwet ɣef yizerfan-nneɣ. Tamaziɣt, tutlayt taɣelnawt d tunṣibt i nesɣaray deg uɣerbaz. Zik-nni, rriɣ-d ḥaca tamurt n Leqbayel di lbal-iw. Di tizi n wass-a, rriɣ ddehn-iw ar tmurt n Lezzayer kamel. Tamurt-nneɣ, laqent-as tugdut akked tfadrit. Ḥaca d nitenti ad tt-iselken. Akken i d-nniɣ deg yiwet tezlit, s laṣel d ṣṣfa n leɛqel, ad nezwi Lezzayer seg uɣuru, seg uɣuru, seg uɣuru.